sathi bethunani sizothi congratulations kumakhwela wife number 5 katata Musa Mseleku. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. Hey, zininzi izinto bethunani bezithethwa ngabantu ekubeni kuba ke usamke eye watshata notata Musa Mseleku kanye walotyolwa notata Musa Mseleku banaye nomntana. Then ke when it comes to indaba yemoto, amanye amakhosikazi siyawazi ke mosiba anemoto and ayethengelwe nemoto ngutata Musa Mseleku. And then waveza ke ku season 9 utata Musa Mseleku uba umakhwela funeka akhwele iteksi, akakwazi nomthengela imoto ngoba kaloku akakangeni kakuhle esithenjini and ke ungulo usahlala nako wabo. Then ke ngoku kwayilonto lekuhlekiswa ngayo ke ba yo ukhwela iteksi, shame. So ke sana umakhwela uye wathi ngoku sana namhlanje Saturday the 22nd of August 2026 ethenge imoto sana iGWM, and then i-caption yakhe ke yabhala yathi uGWM said ora 5 for number 5. Unumber 5 nguye ke mos ngoba neyazi ba unguwife number 5. Wachaza she's not just a car, she's a personality. Nyayive ke ngoku it looks like a paid partnership with them. Ngohlobo banotirelo samazi kunye noJetho noMakhumalo nglobe busy no Omoda. And then ke ngokuba niyakhumbula kule season iphelileyo ba utata Musa Mseleku usivezele ba amakhosikazi bebenze i-deal. Andazi noba no Buffalo Toyota or no ingathi no Buffalo Toyota, and then uzawufumana imoto ke ngokubonke uMakhumalo wava ba nomakhwela uzawufumana wanomsindo wa contacta abantu because kaloku I think la partnership banayo kunye nabo yayize ngoMakhumalo. So since uMakhumalo ke ngoku engekho right nento kaSamke ebengayithandi lonto liba noSamke ezawufumana imoto ngento eyaza ngaye, but ke uSamke sambona eyiqhuba imoto pha kwishow but ngaphandle zange sambona ke eyiqhuba. So ngoku it looks like uye wazifumanela eyakhe i-brand deal with uGWM njengoba nibona ke apha kule video. Nemoto le inaso ke isticker apha ecangweni sika-driver ebonisayo ke uba sponsorship. Still ke guys, a win is a win. Okusalayo umakhwela uyaqhuba and imoto izaba kuye ibe ngeyakhe nge-terms ke ze-contract abanazo umhlambi andiyazi for a year or I don't know how long, but yeah, sithi congratulations kumakhwela ke bethunani. Uzawuyeka uhamba ngeteksi. Bekho kwakho ne-rumors ke zoba unempolo, asiyazi ke ubunyani bezo zinto. Baye babhala ke abantu kwi-comments apho befake khona i-reel on Instagram besithi congratulations kuye, bevuyisana naye. And then abanye ke batsho bathi hayi it's your 10 mfazi. So finally ke ngoku noko into yoba part of isithembu sakwamseleku is paying off. So ke umakhwela must enjoy just like nabanye abantu bethunani. Mamgobhozi uyabulela kakhulu ngothi nibukele le video. Khenitsho ke nina ke uba nicinga ntoni kuthiwa ke nale moto kamakhwela it's giving i-Porsche sana and banyanisile. Niyabona moto zazipile ngathi zinjani, like ingathi i-Porsche nyani. Mamgobhozi nibona kwivideo elandelayo. Bye.